Akhèrra can orèng, "Coba atamba dâ' essa," atamba pon. Ternyata pas jhân masara dhukonna. Nèka kennèng sèhèr nèka. Kennèng sèhèr. Nèka, insyaallah, nèka bâk wès-luwès orèng sè nyèhèr. Lah, nèka ternyata pas teppa' andi' sapopo madâjâna wès-luwès ongghu. Lah, nèka pas teppa', padahal ndak jelas. Sè ta' jelas nè èlas pajelas ghi. Apa nyerèdhep ka matèn? Mon jhâ' sakèng nambhâi sanèka. Nèka monca'an pangataowanna ghulâ bân istikharana ghulâ nèka bânnè panyakèt dokter. Kèng empèyan jhâ' nya-tanya ghi, sè penting empèyan bârâs. Ya. Bânnè padâ malaon nèka. Malaon. Nèka roma adhep ka dâjâ nèka orèng. Lah, mon rèng-orèng ngâ' ghânèka-ghânèka. La jhâ' entarè polè. Ghânèka matokaran orèng ghânèka. Èngghi, bhender, èngghi? Apa lanjut? Mangkana kita ta' bisa, Ka', nyangkana orèng ta' bisa. Karena sadhâjâna can sè ghellâ', iyâ mon la dâpa' ka ajhâl, la dâpa'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama tor tokoh masyarakat, sè malar moghâ kasadhâjâna èmolja'aghi sareng Allah. Sè abdhina molja'aghi tuan rumah sakeluarga sè malem arè samangkèn kalerressan mabâdâ istighasah, dzikir bersama tor sadaqah kaangghuy nyo'onnaghi saporana almarhumah almaghfuri laha Salama binti Haji Zaini, sè malar moghâ beliau èsapora sadhâjâ dhusana, èpasalametta dhâri sèksa kobhur, tor malar moghâ to-potona dhâddhiyâ orèng sè molja. Yang terhormat Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, hadirin hadirat rahimakumullah. È dhâlem Al-Qur'an, dhâbuna ulama, setelah ètong-bitong, ternyata ayat "Kullu nafsin dzaiqatul maut" ka'dinto bânnya'an è dhâlem 30 juz, ternyata èsebbhut tello kalè dhâlem Al-Qur'an. Dhâddhi èsebbhut tello kalè. "Kullu nafsin dzaiqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Nèka sè partama. Sè nomer dua, "Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, wa ilaina turja'un." Sè nomer tello', "Kullu nafsin dha'iqatul maut, tsumma ilaina turja'un." Bâdâ tello'. Dâri ka'dinto akhèrra ulama menyimpulkan, karna kullu nafsin dha'iqatul maut ka'dinto bâdâ tello', ternyata setelah diteliti, makhluk ciptaan Allah ka'dinto sè aghâdhuwân ajhâl ternyata ghun bâdâ tello'. Ghun bâdâ tello'. Laènna sè tello' kènè' ta' andi' ajhâl. Ta' andi' batas waktu. Jhâ' sakèng kartu ta' andi' apa, ro? Bânnè, Pak Joker. Ghânèka ta' andi' masa aktif. Pak Joker. Pon. Sèra'an sè tello' ka'dinto. Sèttong, kita, Bani Adam, manossa. Dua, jin. Tello', malaèkat. Sapè ghuru ta' andi' ajhâl, èbelli bilâ bhâi, matè. Tapè mon rèng ka'dinto para rabu, èbelli belum tentu matè. Mon ghi' ta' dâpa' ajhâl. Mangkana Sayyidina Ali karramallahu wajhah wa radhiyallahu ta'ala anhu adhâbu, "Mauti hisni." Kematianku itu adalah bentengku. Ajali hisni, ajalku itu adalah bentengku, benteng terkuatku. Maksudnya apa? Engko' makè awâ' duwâ'â. Negghu'â sanjhâta. Mon la dâpa' ka ajhâlla, matè. Tapè engko' makè ta' negghu'â sanjhâta. Ko' la makè lè bâdâ remma, jhâ' ta' kèra matè. Dhâddhi sanjhâtana engko', paghâr engko', adâ' polè. Napa? Ajhâl. Paham, paham, ghi? Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan, bilâ è dâlem rè-bân arè dhâng-kadhâng, apaghâr, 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 apaghâr. Paghâr sampè' wiridan dâlâ ta' ètemmo wiridna, kan. Hizib rong sabârâng. Bilâ la dâpa' ka ajhâl, sobung. Sobung omor. Dhâddhi ka'dinto. Mangkana akhirnya para rabu, dân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, karna andi' ajhâl, andi' batas waktu, andi' masa aktif. Yâ, mon ghering ta' nem matè, kuru anu, thèk-kothèkan, masa tenggang nyaman. Èngghi nèng tas katè èdungan, èngghi ta' odi', ta' matè, kuru masa tenggang. Adâ' èntè' masa aktif tadâ', kuru nyaman. Mandhâr sehat sadhâjâ. Mandhâr lanjhâng omor, amin. Apa? Dhâr ta' maso'a ka masa tenggang. Ajunan sehat terros. Bilâ la dâpa', dhâr ta' marèpota na' poto, ta' marèpota bhâlâ tatangghâ. Kan senneng, ghi? Èngghi senneng, kan? Dhâr ghi' ta' masa tenggang, Pak. Kompol. Berrâ'. Ana' tako' ta' sabbhâr. Èngghi? Ana' tako' ta' sabbhâr. Ghun èolok ana', "Dâ' emma', apa polè, Bu'?" Dhâddhi tako' ta' sabbhâr. Mandhâr ta' osa masa tenggang, bilâ la matè, matè. Èngghi, bilâ la dâpa', ghâ' èntar ghi' lanjhâng omor. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dâri ajhâl sè dâpa' ka'dinto, dâri ajhâl bilâ ampon dâpa' ka'dinto, maka kaulâ bân ajunan sudah tidak punya apa lagi, tidak punya kuasa, ta' nèng bâ-nambâi kabhâghusân, ta' nèng bâ-nambâi kajhubâ'ân. Anapa? Karna lako ampon pegghâ'. Amalla orèng nèka pon pegghâ'. Karna ajhâl ampon dâpa'. Coma, dhâbuna ulama, intifa'ul amal bisa. Napa intifa'ul amal? Ngala' manfaat dâri amalla orèng bisa. Contona, malem mangkèn. Dhâddhi nèka kan amal sè odi' nèka. Amal sè odi', amal la-bhâlâ, amal kèyaè, amal onjhângan, kèrèmmaghi, ghuru nyamana intifa'ul amal. Maka sè ama'naè hadis, "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu," ka'dinto sè inqata'a amaluhu, tapè mènabi intifa'ul amal, la yanqati'. Manqata'a intifa'ul amal. Ta' kèra pegghâ' bisa manfaat amal. Sè cè' bâlâkana ponapa? Asy-Syaikh Nasr bin Muhammad As-Samarqandi, ulama besar dari Uzbekistan, adhâbu, "Palèng èkabhunga bi' rèng seppo duwâ' sè ampon bâdâ neng dâlem kobhur. Rèng parèng bân rèm-kèrèm ka rèng seppo duwâ' sè ampon bâdâ dâlem kobhur, sè palèng èkabhunga nèka napa?" Kala, bânnè, bânnè, elu ghâllu marè ghâllu. Dan, enggak, enggak, enggak. Marèn ghâllu. Nèka, sè palèng èkabhunga. "Ayyakunal waladu salihan fi nafsihi, li'annahu la yakunu syai'un ahabba ilaihima min salahi nafsihi." Ca'èpon, sè palèng èkabhunga bân rèng seppo duwâ' sè bâdâ dâlem kobhur, kalakowan bhâghus sè èkalako bân na' poto. Sedekah bisa, pasa bisa, bhâjâng bisa. Dhâddhi, nèka mangkèn sedekahane, sè sampè' ngabi' bânnya' nèka, wah, ta' onèng jhâ' ngabi' bârâmpa rè. Jhâ' nèka, bânnè ghung-tangghung nèka. Mathetteng makè nèntèng marèn nèka. Mandhâr ètarèma bân Allah. Mandhâr rajâ ghântèna. Ka'dinto para rabu sadhâjâ ka'dinto. Rèng seppo mangkèn nèka sè bâdâ neng dâlem kobhur, sanama panèka. Ka'dinto bhunga èkèrèmè ka'dinto. Tapè marèn sè buwarè panèka sè cè' bhungana, Bu, sanama panèka. Ponapa? Ngabâssaghi to-potona lebur alako kabhâghusân. Karna napa? Karna orèng seppo sè bâdâ dâlem kobhur langsung ngaollè kabhâghusânna ana' walaupun ta' èhosossaghi. Marèn panjhennengngan abhâjâng Isya. Bhâjâng Isya ka'dinto panjhennengngan onèng dâri ghuru ngajhi, onèng dâri rèng seppo. Empèyan sè pas onèng dâri ghuru ngajhi karna sampèyan èpangajhi bân rèng seppona. Terros èpasakola bân rèng seppona, èpamondhuk bân rèng seppona. Abhâjâng panjhennengngan marèn kèrèm ka eppa' ka embu'. Bâri' sè apasa, sè apasa bâri' Rejjeb, kèrèm ka eppa' bân embu'. Dhâddhi ghâruwa la ta' osa hol-hol malolo, tan. Kèrèm, tobu. Tobu, alhamdulillah. "Li'annahu la yakunu syai'un ahabba ilaihima min salahi nafsi." Tobu. Dhâddhi marèna nèka, mon kèng jhâ' ta' kowat aghâ' nèka polè, ghâllu la. Rèkan haul taon dâteng la ta' ano. Kè kènè, kalakowan na' potona pabhâghus, maka ka'dinto kabhunga'an bhâkal èkaollè rè-bân arè. Sè sossa napa nè? Nèka kèng bâdâ sossana nèka. Sè sossa napa? Padâ bân orèng ka'dinto. Marantau ka Jakarta. Pottrana pa'-empa' marantau sadhâjâ. Bâdâ sè ka Kalimantan, bâdâ sè ka Jakarta. Tellasan molè. È bâktona palèman ka'dinto, mudik istilana. Ka'dinto ternyata lè-ollèna bânnè nè'-kènè' ka eppa'na bân embu'na. Bâdâ sè ollè kulkas dua pintu. Bâdâ sè ollè AC. Kèng satarètanan sè pa'-empa' nè padâ sè akor sakalè, atokar malolo. La nèka eppa'na bân embu'na ma' ngoca', "Kalangkong, yâ, Na', AC-na bâ'na ro cellep. Kalangkong, yâ, kulkas ro cellep. Kèng kalakowanna bâ'na jârèya mapottong ka kocok." Èngghi, kan? Samè sareng orèng nyèbu, rajâ nyèbuna, rajâ. Kèng marè nyèbu, atokar satarètanan. Ghuru adhâbu sè lem kobhur, "Potton rè kalakowan." Èngghi napa bhunten? Mandhâr ta' sapanèka. Mandhâr ta' sapanèka. Nah, dhâddhi, saya ulangi, keterangan sè pertama abdhina sè matora bahwa sè pegghâ' ka'dinto adalah amalnya. Mènabi mondhut manfaat dâri amal, sampè' bilâ bhâi ghi' ta' pegghâ'. Ka'dinto adalah kepercayaan kita, faham kita. Kaulâ ngalamè dhibi' nèka. È compo'. Nalèkana rèng seppo binè' ghulâ sobung omor, ghulâ nèka bân satarètanan èsoro molè ka Jatisari. Polana è compo' tadâ' orèng. Ghulâ la kadhung aghâbây compo' è kanto. La kadhung merintis è kanto. Dhâddhi dân ghulâ ta' endâ' sè molèya. Akhèr carèta, è bâkto tahlil embu' nèka, lo'-tello', nèka pas bâdâ kaluwarga dâri Tanjung, dâri Nurul Jadid, atahlil. Ghuru kaulâ rè kan. Lah nèka parappa'na adhâ'âr, parappa'na ramah tamah, kaulâ pas mator. Ajunan ta' langkong jhâ' andi' ghubâr marèna. Arapa, ayo? Ka'dinto sareng abdhina, warisan sè bâdâ ka'dinto compo', tana, èatorraghi ka ajunan. Dhâbuna kèyaè, wah, dhâbu. Abbâ, ellu' ghâllu. Ya, artèna mon makè ollè rejekkè, mon bât-talèbât, ghuru mon pas langsung padâ takerjhât kènè'. Padâ takerjhât, ellu' ghâllu. Ajârèya bâ'na jârèya ollè dâri sapa jârèya? Ya bhunten ka'dinto pajhât la, jhâ' rèng abdhina sè pakon palèman. Anapa? Ta' ngèdhing ka budina. Adâ. Oh, essonna ta' ngèdhing ka budina. Oh. Apa jârèya? Ta' odi' jârèya. Matè. Ya ta' èkèdhing ongghu dhâssa. Adâ ta' èkèdhing. Dâremma engko' entar dhâssa, ya? Anu, ta' odi' ka sè. Kèng kènè'. Torè. Dâremma. Ta' èkèdhing. Dâremma. Dhâddhi nalèkana è kanto sè ranyèng, sè kassa ta' ranyèng, ghi. Ma' èsabâ' dissa', ghi. È kassa sè ranyèng. Orèng bâdâ dissa'. Essonna bâdâ dissa'. Ya, tao, mara jhâ' paghighir ka engko'. Ko' padâ èonjhâng, iyâ, mala. Iyâ, masa mantar dâna, nih. Ih, bâdâ kassa' ghi, Son. Oh, iyalah, iyalah. Para rabu. Ini tina anggep, roko' la, roko', roko', roko'. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi bâktona ka'dinto sepakat ampon. È malem ka'dinto akhèrra beliau ka'dinto pas ollè sadheka'an tana 3 hektar. 3 hektar, roma tello'an sè nèka ju-raju bân dhâng-ghudhângnga. Ampon. Kaulâ molèya ka Jember, maaf, ka Madhurâ. Pas kaulâ entar ka kobhur nembu'. Entar ka kobhur nembu', kaulâ pas ngoca' sapanèka. Sobung mon warisanna, bâbâ kaulâ. La marè èatorraghi ka kèyaè. Kèng mon terro, kèng mènabi ajunan bhunga dâpa'an ghânjhârân ta' langkong. Kabâlâ'aghi marèna abdhina tèdhungnga kowi kaulâ. Ternyata kaulâ bâktona tèdhung ka'dinto para rabu. Ta' wah rabu embu' ngèn, lempo. Pas kaulâ ngoca', "Bâh, ajunan. Apa iyâ, iyâ?" Oh, è dissa'. Adâ. Ajunan. Iyâ, iyâ. Bâh, ma' rabu, encan soro entar, iyâ. Dhâddhi napa sè èkabânta kaulâ kassa'? Maso' ka lem mèmpè. Ai, ma' bhender, iyâ. Kaulâ pas mator. Bâh, ajunan ma' lempo jhâ' rèng sèdhâna ècapo' paru-paru kopi kaulâ. Tarè bâ adhâbu embu'. Alhamdulillah, Cong. Sadhekana satarètanan dâpa' bhunga engko' sakalangkong, yâ. Ta' parcajâ, ghi. Mon kaulâ, wah, yakin kaulâ. Mon bilân ghun asdhâsar napa? Kètab, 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 kètab. Kèng mangkèn ghi kaulâ yakin. Maka dhâri ka'dinto kaulâ bân sampèyan mangkèn panèka sadhâjâ sè hadir panèka, para, kita tidak akan pernah mengecewakan beliau-beliau itu. Hadir panjhennengngan, karena ka'dinto para rabu aropa'aghi kabhunga'an bagi tuan rumah, panjhennengngan kabhunga'an sè èbâghi ka tuan rumah ka'dinto, insyaallah jhughân èpadâpa' ka rèng seppo sè bâlem kobhur. Mon kaulâ yakin, jelas nèka pon. Anapa? Karena sejelas para rabu, intifa'ul walid bi ibadatil maulud sawa'un wahaba thawabahu am la. Rèng seppo ka'dinto langsung mèlo ghânjhârânna ibadana ana', sawa'un wahaba thawabahu am la. Bhâghus èkhususaghi èpadâpa' ghânjhârânna maupun tidak, samè ollè ghânjhârân bân bhâkal maso' ka dâlem kobhur. Nah, ghun partanya'anna, sènga' ta' langkong ta' osa parasa'an. Ghun partanya'anna, can ghulâna, jhâ' sakènga paham duwâ' kalompo' èpasèttong dhâddhi sèttong. Nèka ca'èpon dhân ghulâ bhâkal dhâddhiyâ manossa hebat. Korowa. Sampèyan kan onèng kan ka Wahabi Salafi sè ta' endâ' ka tahlilan, ghi? Ngghi kan onèng kan, sampèyan? Ghâruwa mon bâdâ solat berjamaah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, langsung berangkat. Asolat berjamaah, ngadâ' ghuru, kan? Sampè' andi' paham mon ta' jamaah ta' sah, ghuru. Sampè' pahamma begitu. Apasa, asolat berjamaah, asadhâka. Anapa polana ma' ngabbhiyâghi? Sabâb ghuru andi' kayakinan ta' bisa ètolongè mon matè. Sè ghulâ bân sampèyan andi' paham bisa ètolongè mon matè. Iyâ pas santai jârèya. Santai, Pak. Anapa? Bâdâ ana' ghulâ. Pas sambi ko-roko'an. Kompoy bârâmpa ghulâ, kè? Ana' bârâmpa? Ghân maca surat Ikhlas tong èbângon ka migil mon. Anèka para rabu, Pak, mikir sanèka. Karena kita punya keyakinan bisa ètolongè orèng laèn. Coba nèka jhâ' sakèng pasèttong. Secara pribadi, ghulâ ta' matora secara keseluruhan. Secara pribadi, ghulâ panèka bân sampèyan kodhu andi' keyakinan. Iyâ mon ètolongè, mon ta' ètolongè. Iyâ mon pèlak ana', mon ta' pèlak, mompong satèya ngabbhiyâghi, Pak, ibadah, ngabbhiyâghi sadhâkana, ngabbhiyâghi kalakowan kabhâghusânna. Ternyata sampon sobung omor, ternyata bânnya' rèng nolongè. Iyâ, Pak, kobâsa ollè duwâ', Pak. Padâ bân rèng entar ka Mekka, ngoca', "Ta' nyangowa, bân." Apa can ca-kanca ko'? Tolos. Apa can ca-kanca ko'? Tolos, Pak. Tolos napa? Ta' nyango jârèya. Bâdâ sè nyangoè. Ghun 50.000, paghi' matoro' foto. Sabâ'aghi è Mekka, ghun wet-marwet. Sangon 50. Èngghi, tapè mon sampèyan pas nyango, katakanlah 10 juta, 16 arè, pas neggu' 10 juta. Tegger, Pak. Artèna pas orèng pas ghun ngoca'na, "Salamet, yâ, Ka'?" "Iyâ, iyâ, iyâ." Ta' anu, ta' kecewa sakalè makè dâ' rèng nyangona. Anapa? 10. 10. Sami salantar ka kobhurân kaulâ bân panjhennengngan. Bilâ kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto nèng è dâlem kobhurân, jhât berangkat ka'dinto sangona ampon luar biasa, bânnya' luar biasa. Buktèyaghi, ghi, ghu-lagghu', ghi. Kèng nyatana, mon sango luar biasa, ternyata orèng nèka luar biasa jhughân sè nyango'na. Kan bâdâ orèng ngoca' ngènè, "Arowa la la ma' kaè kana' orèng la bhâghus, pas rèng atahlil ghi' apolowan èbu kadhâ' rowa." Iyâ, mabârâ' padâ apa, yâ? Dhâddhi berarti rèng-orèng nèka mènabi sangona luar biasa, kesiapannya luar biasa, makè rèng nyangoè rèng, makè rèng abhânto luar biasa. Makè la ta' èberri' pèssè 50 èbuwân. Bânnè ta' enga' sè viral sè Sumenep dumalemma rowa. Sè to'-petto' dâlâ bârâmpa èbu jân. Apa napa? Bâdâ sarong, bâdâ anu bân 50 èbuwân. Iyâ bânnya' rèng atahlil. Jârèng, wah, bâdâ dâ' iyâ, nah. Wah, bâdâ padâ bân tarawiyan, wah, bâdâ 50 èbuna. Ta' mèlo langghâr laèn. Wan, para rabu, ngèrèng. Dhân kaulâ bân panjhennengngan persiapkan diri untuk apa, menghadapi satu kematian. Karena malem mangkèn, malem Jumat, bâdâ kolom, tako' mè' panjhennengngan entar kolom, bi' kaulâ tambâna sèttong. Ghi' buru Isya' mon polana. Sakanèka. Kèra-kèra sango sè luar biyasa ponapa? Sakènto, Pa'. Kaulâ matora. Bâdâ duwâ' hubungan kaulâ bân ajunan ghi. Sèttong hubungan kita dengan Allah, duwâ' hubungan kita dengan sesama. Kèng mon hubungan kita dengan Allah, buniya ala samhah, ayat tasamuh, dibangun oleh Allah atas jalan toleransi. Apanya? Empèyan pabucco'en, Musleh pabucco'en, pabânnya'en salana kor sala murni ka Allah, abâli ka Allah, atobhât, dhuli atobhât, parkara ternyata ibadana ta' sabandhing bân dhusana, kaulâ yakin ghi' èsapora. Anapa? Karena hubungan antar Allah bân manossa, manossa bân Allah. At-tasamuh. Dhâddhi sènèng, "Iyâ la, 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 iyâ la, iyâ la." Kèng mon orèng bân orèng pangastètè. Pangastètè. Mon dhin dhibi' tanoro' ka orèng, yakinin bhâkal bânnya' ghântèna. Kèng mon dhin orèng tanoro' ka abâ', sè nè'-kènè'na rajâ parsèkona. Maèsep, tè. Wah, bagus, bagus, bagus. Cocok, cocok kaulâ ka rèng kantor. Ghi' kèr-pèkkèr, kè. Kèr-pèkkèr, kè. Kaulâ pernah bilân maca buku nyamana Selilit Sang Kiai. Kaulâ ghi' cè' enga' bhâi, Selilit Sang Kiai. È buku ghâpanèka bâdâ carèta seorang penceramah, èangghep la kaulâna. Yang jhâ' ngoca' amin sèra ghâllu. Kaulâ nèka paddhângnga amalla bhâghus. Ibadana bhâghus, orèngnga bhâghus. Ternyata ketika sudah meninggal dunia, nèka ternyata pas dâteng ka tapottrana, ancor mowan kantona. San matora pottrana ka abana, angghep, "Anapa sampèyan? Jhâ' sampèyan dhimèn bânnya' amalla, ma' pas bisa nga' nèka?" Ternyata Muslim pas ajâwâb sanèka, "Saporana, Cong. Engko' satèya mellas, engko' satèya ta' ètemmo dâ' remma'na, engko' ancor kakabbhi. Anapa, Ba? Tang amal dâ' sè ètarèma, ghârâ-ghârâ engko' dâteng onjhângan, engko' èberri' ngakan, pas bâdâ dhâghing, cekka' ka tang ghighi, arèya engko' ta' nemmo kè'-congkè'en ghighi, engko' pas molè motel paghârra tatangghâ." Nèka bânnè ngarè', motel. Motel. Apa polè? Iyâ. Sapa sè aperriyan jâ' ko' ghun apidato? Ma' ngonjhâng. Iyâ, mon ta' endâ' èghighiri orèng, Ka'. Jhâ' mono-mono. Pamasèpa sampèyan. Èngghi, pon iyâ alèsem. Kèng mon urusan orèng bân orèng, pangastètè. Sèttong conto. Dhâng-kadhâng mon lè-mellè. Dhâggi' kan? Lè-mellè. San lè-mellè para rabu, sosok korang, gridhu. Sosok lebbi, ta' ngèr-ngèr. Nah, aro. Nèmbhâng. Nèmbhâng. Mon dhin dhibi' ètèmbhâng orèng, soro pabiris. Kèng mon nèmbhâng dhin orèng, ta' biris, ngono. Nèka bânnè can ghulâ, Ka'. Nèka sè èapallaghi bân ana'na empèyan mon ngapallaghi Qur'an, "Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun, wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun." Wailun, calaka', bhâkal maso' ka naraka wail. Lil mutaffifin, è ka'dinto orèng sè ta' jujur dâlem tèmbhângan. Alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun. Mon dhin dhibi' ètèmbhâng, soro pabiris ka orèng. Wa idza kaluhum aw wazanuhum, tapè mon abâ' nèmbhâng ka dhin orèng, malolo, yukhsirun, marogi ka orèng laèn. Iyâ, nya' korangnga. Nya' korang. Bhender, ghi? Èngghi. Mangkana, ka'dinto patot ngastètè. Satètè'na kaulâ bân sampèyan kodhu bâdâ rassa kobâtèr. Jhâ' rèng tarkadhâng terros terrang, Pa'. Mènabi dhin orèng bânnya' tanoro' ka abâ'. Pas akhèrra abâ' soghi dhâri polana segghut matanoro' nèng orèng ghânèka. Ghu'-lagghu' dhâng-kadhâng bi' Allah Ta'ala ka'dinto, saporana, ka'dinto bhâkal èkonè'è sareng Allah. Èkonè'è kalabân carana Allah. Songkan. San la songkan, jhân maso' ka rumah sakit, san la èparèksa, dâ' panyakèddhâ. Tapè songkan. Akhèrra can orèng, coba atambhâ dâ' essa, atambhâ pon. Ternyata pas jhân masara dhukonna. Nèka kennèng sèhèr nèka. Kennèng sèhèr. Nèka, insyaallah, nèka bâk wès-luwès orèng sè nyèhèr. La nèka ternyata pas teppa' andi' sapopo madâjâna wès-luwès ongghu. La nèka pas teppa' padahal ndak jelas. Sè ta' jelas nè èlas pajelas gini. Apa nyerèdhep ka maten? Mon jhâ' sakèng nambhâi sanèka. Nèka monca'an pangataowanna ghulâ bân istikharana ghulâ nèka bânnè panyakèt dokter. Kèng empèyan jhâ' nya-tanya, ghi, sè pentèng empèyan bârâs. Ya. Bânnè padâ malaon nèka. Malaon. Nèka romadhep ka dâjâ nèka orèng. La mon rèng-orèng ngaghi nèka nè. La jhâ' entarè polè. Ghini matokaran orèng ghini. Èngghi, bhender, ghi? Apa lanjut? Mangkana kita ta' bisa, Ka', nyangka orèng ta' bisa. Karena sadhâjâna can sè ghellâ', iyâ mon la dâpa' ka ajhâl, la dâpa'. Èngghi ghâllu. Korang hebat Sayyidina Umar. Jhâ' Sayyidina Umar nèka lèndhu, mon parappa'na lèndhu ètarjhâ sapanèka ambu. Polè ghun orèng, apa orèng? Èngghi, Sungai Nil, Mbak. Nèka mon ta' èontalèn paraban, ta' kalowar aèng. Sungai Nil, nèka mon ta' kèng ollè jin. Dhâddhi san la èontalè paraban. Paraban ghuru èpatè'èn, iyâ jhâ' ghi' anu, Mbak, no, jhâ' ghi' apa, roh, ta' ghenna. Èontalèn paraban, ghâbây persembahan, langsung. Dhâddhi mon ta' èontalè paraban, ta' bisa. Èpèrèng sareng Sayyidina Umar. È dimma engko' entar, yâ? Èduding sombher. Rabbi wa Rabbukillah. Tang Pangèran bân tang Pangèran bâ'en padâ Allah. Jhâ' wa matowa, yâ. Mon padâ apangèran ka Allah. Bâ'en jârèya bânnè Pangèran. Pas adhâbu Sayyidina Umar. Metto sini, nampes. Tapi bagaimana Sayyidina Umar? Ternyata beliau kento wafat èpatè'èn orèng. Palèng hebat orèng. Dhâddhi, ta' bisa, ta', ollè napa kajâ. Mangkana ghulâ bân sampèyan ngèrèng bismillah, sè pentèng abâ' la padâ ajâgâ abâ', sè pentèng atè la padâ èjâgâ, kalakowan bhâghus nèka ampon èkalako, ghun sèttong pangarep, mandhâr ètarèma'a bân Allah. Mandhâr dhâddhiyâ sango ka akhèrat. Bân malar moghâ ghu'-lagghu' kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto nalèkana ampon dâpa' ka dâlem kobhurân, malar moghâ bân Allah Ta'ala ka'dinto èpabisa'a ajâwâb partanya'anna malaèkat Mungkar Nakir. Karna malaèkat Mungkar Nakir nè bân rèng Madhurâ sala la Mungkarun wa Nakir, bân rèng Madhurâ paghi' yobâ nyama la jân serrem, bân Nakiron. Malaèkat Mungkar Nakir, bân Nakiron. Abu, abu. Jân nako'. Bân Nakiron. Bân partanya'anna malaèkat Mungkar Nakir, bân jâwâbbhâ, ajâwâb partanya'anna malaèkat Mungkar Nakir, bânnè kèng karna pènter sè abhâsa Arab, bânnè kèng karna cerdas, tapè kèng karna amalla bhâghus. Dhâddhi orèng ka'dinto makè la ta' tao maca Arab, makè la ta' tao maca kètab, tapè sampèyan amalla bhâghus, ngastètè ka urusan, ngastètè ka hubungan, sampèyan insyaallah lancar pajâwâbbhâ ghu'-lagghu'. Makè la pènter apidato, makè sè can sè neggu' mik nèka. Mon kalakowanna ta' kèna, mes-mes kadâ' ghu'-lagghu'. Oh, sè nènga'a nèka haram ngètèk. San la maca, ghulâ sè palèng tako' san la maca anu, apa? Talqin. Wah, masèpa' neng attas. Bâh, ghulâ ngoca'. "Fa idza ja'akal malakani al-muwakkalani bik, fala yufzi'ak, wa la yurhibak. Fa innahuma khalqun min khalqillah." Ghuru mon can ca' Madhurâna sanèka. Marèn rè mon dâteng, bâdâ duwâ' malaèkat entar ka bâ'na, jhâ' ko'-tako', jhâ' tek-ngètek. Encan sè bâbâ ngoca', "Iyâ, polana ta' matè dhibi'," jârèya. Mungkin èngghi. Karena bahkan ghun maènga' ghuru komentator kan. Tao kok lagu tako' ngètek. Padahal mon ghun tao ngaterraghi kan, abâ' ta' tao akabin, bâh ngaterraghi orèng akabin, akabin, akabin. Padâ iyâ, rè, padâ iyâ. Sana kabin, kabin dhibi' èolangè du kalè tèlè. Èngghi, èngghi, ngètek, nèng. Mangkana ghulâ bân sampèyan amal bhâghus. Kong-langkong malem Jumat mangkèn, jhâ' kaloppaèn surat Kahfina, jhâ' kaloppaèn sholawaddhâ, malar moghâ bisa èlakonè. Saka'dinto, pamator. Ta' bisa, ghulâ kan ta' lebur kan ngonjhângan, èpèt-rempèt ka dhâri. Pangko' sè ghighir jârèya. Padahal nèka saporana, bâdâ onjhângan ghulâ sè ngonjhâng ampon ollè 3 taon. Pangajiân Isra Mi'raj. Pas dâteng rèya. Ada onjhângan sè bisa èampongè marè maghrib. Ghulâ mangoca'. Ah, èngghi èngkèn ghâllu amit ghâllu nèka bâdâ rèng ngonjhâng la cè' abit. Enten sakejjhâ' èko. Èngghi ghânèka. San ghulâ toron, arowa la ghighirèn. Dhâddhi, ghi' buru ghulâ ghun dâpa' ka SD, anu, balai desa, lè WA. Ka'dinto èmolana marè Isya langsung, Yai. Èngghi, kobi ghulâ. Dhâddhi, dâpa' kanto, alhamdulillah, lestari du'a, sèpa' rè can ghulâ. Kèng ghulâ ngètek, agghu, resmi rè can ghulâ. Pas ngonjhâng lakè' binè' rè can ghulâ. Arè berarti pangajiân ongghuwân bânnè cèk-acèk rè can. Dhâddhi, can ghulâ, arè marèn ghighiri kok san la toron arè marèn. Mangkana bhender ongghu, korang kè. Korang kè, kok. Dhâddhi, ta' langkong ghi, nèka sesuai MOU nèka. Sesuai MOU nèka. Nèka jisinan ghi nèka, kok. San la anu, bang, kok sè nèka jisinan, cedhep ka lao' nèka sè anu. Sareng Tad Solihuddin nèka sè ngonjhâng. Saka'dinto, para rabu, malar moghâ dhâddhiyâ manfaat. Malar moghâ dhâddhiyâ barokah. Jhâ' kaloppaèn, mangkèn nèka Rejjebbhân, pabânnya' sampèyan maos istighfar, mon bisa, dhâggi'ân bâdâ pasana, makè ghun saarè otabâ 2 arè, sè pentèng la arassaèn. Mon ta' bisa, istighfar pabânnya', karna ka'dinto pateppa'an bulân teppa' ka bulân istighfar. Pola paèsapora dhusa. Saka'dinto, abdhina matora dâ' ka para kèyaè sè hadir, abdhina mohon undur diri, bân abdhina langsunga kaangghuy du'a. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات في هذه الساعة. وما تصدق به صاحب الحاجة هدية واصلة إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والكرام والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وخاصة إلى حضرة المرحومة سلامة بنت حاج زيني، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها ووسع مدخلها ونقها من خطاياها كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرها حفرة من حفر النيران. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.